Aruh, cek bengong-bengong kéné kan, kok sing ada jak ngorta né, ada ja nyawan kan ini tuh. Nyawan ajak ngorta tidong beneh. Pragat bengang bengong kéné kan. Coba Bagong telepon iji, lemo sing ada ngenah-ngenah kan dia. Adah, mati HP, Bu. Sinyal jelék napa baterai ba lobet né. Béh, baterai ba lobet né. Perlu ganti benjilim biru né, ganti yang baru. Sing idang ada HP kéné né ya. Yén apen ci toton, terus kocok ci bén ngetan. Éngké kadén HP né rusak, kén apa baterai lobet. Nah, negar ci nganu totonnya yo. Péh, baterai né lobet né, no. Péh, ganti kén no. Né nak tulis HP raga ci yo. Yo. Oh, né kéné. Oh, oh. Oh. Layar sentuh né, oh. Oh, né kéné nak beli sik, oh, sing robet kéné, bilang aku nelpon ngetan jet terus, né idup sing nyak, oh. Éh, kéné né apen ci ngetanan. Kena sing. Éh, jeg ngwalek kén ci, jeg mani raga ke beli né baru masih nyen. Nah, nah. Masih ngaba HP. Nah, né ngetan aba sik né apen wak né pang-pang dang, awak video call masing terus kocok, ci kén ape, éh? Sik nyen, misi sing ngaba apen, apen timpal, éh. Ini tinggalnya nawet ngaba apa, HP baru, jeg HP Apple ke beli raga nyen, aku boleh malu. Kléng marmut totonan mara walek munto kan boy jak gede polone.